ini terlihat jelas melalui Google Map ada bangkai pesawat di suatu provinsi Sumatera Barat, tepatnya di pantai air manis dan berseberangan pulau kecil, Pulau Pisang. Ini lokasi pesawat. Di zoom sampai 10 kaki dengan kedalaman 5 meter. Ini bangkai pesawat sangat terlihat jelas. 10 kaki di Sumatera Barat, Padang, dekat pulau Pantai Pisang, Pulau Pisang dan pantai air manis. Ini lokasi bangkai pesawat telah di zoom. Sekian, terima kasih. Tolong cek keberadaan kebenarannya.